Nigeria is not for Charlie boy. Jesus! Wetin be this? Wetin be this? Jesus. Photo. No be juju be that. God have mercy upon us. What is going on here? Guy, how far now? What's up now? Why are you knacking my leg? Wait, wait, wait. What? Leave me, I'm doing something. Guy, what are you doing now? Ah, ah. What's the problem? You know, I have exam tomorrow. You have exam tomorrow? I'm doing something now. So if you do outside, you don't go enter your spot. Abeg, shit, you no do it. Guy, no dey do this thing. What do you want to do now? Shit, did I disturb you? Man, I do wetin? Guy. Babe, wait, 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 wait. Which kind of wahala be this now? Guy, abeg, excuse me now. Babe, I'm sorry. No be juju be that. Guy, you like to do this thing. Wetin be your problem? What is your problem now? Did I disturb you? Guy, abeg, just wait small. Wait for wetin? I'm going to wait. Abeg, wait outside small now. See, me, I dey this room, we join money pay. What? So I fit do anything wey I want. As you join money pay, as you just go outside, go lie down for outside. No be dey go, no be like 10 minutes till you come back. 10 minutes wetin? Okay, did I disturb you? So, guy, wait. If you no read today, the book no go enter your head. Guy, abeg, stand up. No dey do this thing. See, I no like this way you dey do. Guy, stand up, abeg. No dey do this thing. I no like this way you dey whine. I want wetin I want. Abeg, guy, stand up, stand up, stand up. No dey lie. This bed, na me get am. Na you get the best bed, na my bed. You know me, you know me. Na my bed. Guy, oga, no dey knack me. Why you go dey disturb me now? Because of you don do that thing before now. Abeg, I tell you say, I don. Guy, I no wan get issue with you. Guy, wait, wait. Na because of person wey you carry, na him make you come dey drag my. See this guy o. No be like how you been do the first time. For wetin? Guy, no try this way you dey do. Wetin dey work you? Why you dey do this kind thing? Because you bring person come our house. Why you embarrassing me? Embarrassing you for our house. Your brain no dey the right spot. How much you pay wey I no pay? Guy, wetin be your wahala? Na my bed. All this everything for this house, na me buy am. So? Why you come wan come pursue me comot for my house? Why you wan stop my pleasure? You be winch? See this guy o. You wan make I juju am for your hand? Ipa. Guy, guy, you see today, you no go easy for this house. You no go easy between us. Now I show you say that one wey you been dey do last year, I no go gree for you this year. Na me say make you no get woman. Eh? Na you no wan go heaven. Guy, wan comot, I wan do something. You see this thing wey you dey do? You no go do it. No be today. I just dey look you. You see today one? Come comot. Oya, give me the You know, give me the this one before I comot for this house. Guy, guy, come comot. See, for the way I just carry come put for my house, you dey do me anyhow. Guy, this thing wey you dey do, I no like this kind thing wey you dey do. Come comot. I no go anywhere for this house. I no go anywhere. See, man, this na 2024. No dey do that thing. Guy, that thing wey you used to do for 2023, you wan do am. Babe, sorry o. Make I tell this guy. Wait, wait, wait. Guy, dey go. Wait. Guy, dey go. Wait, wait, wait. Na because of this. Na because of person wey carry. Yeah, I know. You don do this thing before. Guy, comot for this house. Guy, comot for this house. From today, you no go enter this house again. Wait, this way, yeah. You sorry now? I'm not in the mood. I don't want to do it again. Ah. Babe, wetin be this one now? I don't want to do it. Is it by force? Why will you bring me here to embarrass me? Babe, sorry now. Babe, stop. Please. You want to insult us? You see wetin this guy cause? Eh? You see wetin this guy cause? Never leave. Man.